Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura mache kuya mandege. Uzito somya bamura mache kuya mandege. Wakirevia mwanjo murigiria o Getembe television chinsa gose chinga kichiga chia bono mwambia na ndengo sabo kwabera ase enyencho twanyarire kose anyarire konyorwa ase bitango bibere ekose bitatu ebyo bitarenge kunyara gutangika karibu sana ase umurubiri wetwani ya Getembe chinga kichiga na nde kiroto kunya konyorania nga gose kiroto gendete guchingira ogotwa kwembura eyo yabeire gikosabirwa ase amatuka amange bono ebuse yakeire mbura nande kero oyachire omunguru ekera gogoseseni nigakogoseseni ase obonge nande gose wetania ekerengo oroche mbura yachagete gotwa rituko ria mwesonde lakini goikira boniga nigo yanyare gotwa eyere enyinge kegima ase chinsemo ochinyinge ime yense ya Kenya. Karibu sana erindo nyare gusangana inche aria agenderete ane muno tokorigeria buna siasa entindi egenderete koyebwaterania ense ya Kenya kurwase orugongo orwa gusi kurwase serikali enene yonsi na aboigo aria agendete kubwatirania chikanisa bono ekanisa eri ya Jesus Winner Ministry ase county ya Nairobi ase muraibensa nyarete kubwato kachibesa korende bone yanyarete koirira nande abasae gucha kurubikana ucha se kanisa iyo nekira bakuburia nga echitari chiro chichinga kicho kubwato kachibesa chinyinge gucha ase chikanisa echo nande koranga already chianyare kogenderera chibese icho chibonete goso ase buna bono mangana yechisemi mangana ya obowenia nebito binde ebingerio gokonya aba Kenya nane tokurigereria itaro yayo muske Raila Odinga ocha ase county ya Kisii wiki yaeta nabo igo nonya ritukuri goro gocha segeti kya Gusii Stadium nigo nero yanyarete koreta riberera gose koimukia riberera ritindi anene mono korwase abasai abake inchenkoro kwa Matilda Obaigwa na kwariganiria sinchira ya bene na ndene kirongo kuburia nga no bwate gose no bwate ribagaria bene rio gusanga na inche aigo chaigase studio ritukeriga ria rero ria Jumatatu chitariki ni komi ekero tokorigereria amangana asiasa asinchira ere eyo boime mono karibu sana korende nigongo chaka nayo atikire kirongo chaka kurwase county ya Kisii sub county eri ya Marani meye bunge ya Kitutu Chache North nekero bono abanyanyimbo bagenderete gukora obutuki kubwatekana negekoro kyomusao yomo w'emyaka 22 nyarite gutuka ase omubiro yo togete epara mbarebare kasiretie obugima bwayo musao yo korengana ne amate nigo abete gakurusigwa ase enka yabo n'abantu batamanyire korende akarigigwa akaburase amatuko bono anyarire koera egeke kiarire korende nigo bono goikera rituko riegoro ekero bono abamenyi abo banyarite kubuka nabo igokonyora omubiro ye ase omubiro ye gakwete ase eparambarabare nabo igo ekero bagikeirie egekorwa ekyo kegiba nabo igokuburia oborindi banyare gutingiwa ase chinseme chio musakito Daniel Ontiri anyare gutuigora chinsa cha bona mambi norobotoro ase nchira erengi kirano kegima nase kenyero kia bogoro ekie gutuka kendegere ime ya Marani ase bonge ya Kitutu Chache North ime ya county ya Kisii ase amatiga ereberero kubwatakana nogokwa kwa mubosokano ko mwana obo Abel Nsongo Michael w'emyaka 22 oye gotebekana wiritwe n'abantu batamanyikanite chinsa 10 cy'amagoroba na kurwa chinga kicho tachieti kwirena wekabuno mubiro ye ochete gutuka mbarabare ne para kure ne chingoma chintindi twarirangi twakorire twakobira abaigwa na iranire nkaransi gisonaga manya korra abantu abangi mumuro yone na arengesika mutwange na bachukuru bagoja bakamuteye nga charipu kutoroka chirinde ngere mingaburi nyasao ne nkonya chinguru wakamubwata
Bakasamora chipengo, bakamusiba maboko kuchimaega, bakamutanganania bara abangi sana. Bono tingi mogeti kurwaria sende, mukaba muri abane, bakaimuka kuchipara, ribaikire para iga, bakarore probox kururu. Umwana oyo gosoi ume, abana bagacha, nkabatekende ngio togokora tokorema. Bono gwikira abu, tindi kuboka bwangu mubiri one noro mubi. Mugaka nerutangana kuboka, asokia akamori kara. Bono muna aboke iga tarasokia, turange n'enchira iga. Namanya kuigu kurangiri ku Maiko. Omokirete. Mugambio ng'akeire simi. Omwana ori chibu gacheta gaitu. Abaibuli bae batebuna omosa oyo nigabwate okoboko gotame nobokorakari bwanaria. Ase nonye nabo baganitie aikiwe bosio bekegambere onyorenge omokagerwa bubosaria. Nateri ogoitwa egento bono kereteta sare nene. Korenda abaibuli baitu. Kurera abana. Abana twatemire kubakurera. Tibali kuigwa. Bona abaibuli onko bateria sa abana babeta. Yanderera ko basemia. Yo tali kuigwa na batoko baeria bagambi bakwanga. Tali ntu ababe. Mwana ere no mosaria. Nona bagambi batemire kumukwanira. Ngotaka nyo muntu bwatiru gaki kugambi kumbuya gichera njiro muntu kumirumia kana isirini naboko nyorurure mojiro chenjiri. Igo mwana okanya nabwatoka boko bwategento naboko muburi ge kwa Rusia ari kwanya otamire nakyo. Lakini kanya na ari taibwati bongo boikerenete. Nari muna nesiorori engenjogete. Igorende hakiari uja kugambi kuna asibu tuana komora nono bagokora igarende nabo kwa uja konyoro chenjiri nera makonyo no mpara kumusukumbera no de gari kumukunya no necho hakyo goito kono kobe akweta makuria mabe gaki no kanyo gusarie gari uja gukumerwa asibu no ni miaka 40 nabo konyo sokire gusabe runde serikali onyore obairo muntu muyo gokonya Asense mwende gekure getindi nigo kiarwego gochia sabasae bimyake meke aba kwebwaterania aso bosaria ao Watoka limorioka ili gwetanga koro kwenyora sako egento bwego kebaisa kubutura amagima abo mubasukano bono mwana oyo twatemire kumukwanira mana ndekoro kumukwanira igagoteba njiru chinarengo chini mwete gento ikiba gukwana mnakere chibuga chiutige gakia ncha bana bagaki takosalirie tari ibeiga na ndoseka oranga mbiyare bono linda se yaikeire njarenge gaki nonye no musarite no nyasaye taigoteba ngo musarie itwe ebare kumubwata muna bamubwatete kurwane nemente bamubekirete bamuira ase serikali akumerwe emyaka mubero nyegosira nugurusite kwa sense meyo nabo bisa begetaseni kyarioma wekase nkendo ya marani chinga kibono botuki bwacha kigwe nkuruboteregetaseni kyagatembe kurega kitutu cha North ase kaunti ya Kisii literane ngoruko Daniel Untiri Mwancho murigereria gutigana nayo bono amatuko abere magiga yo murai wense omoske William Samoei Ruto nere oyore murai wiki amakerekia ODM moske Raila Odinga gukora okobwatana gose gosoamo erinde egokonya abakenya kurengana na barabu nigo bono ritukurio ria igoro murai wense omoske William Ruto anyarete kogenda gose gosanga n'abakristo bekanisa ya AIC Fellowship Annex ime ye county ya Uasin Gishu nekiranya arete koenekia ugotwa kwembura ase ense ya Kenya nabo igo kanyara kobore gose koraria gochase abantu nabo igo abakristo baringe kanisa yo gakoerera buna nache koenekia abakristo abakenya bonsi banyarire konyora ebimeri nabo igo obuoyo ase erigo riririke erio koenekia ekero bagocha gusimika ebimeri byabo byanyarire koba ebie faida gocha ase bari bonsi bagokora oborimi nabo igo nanyarite gukwanira okubwatuka kwae chisiringi chimilioni 20 gocha ase kanisa ya Jesus Oina Ministry ime ya Risambu nabo igo kiranyarite kogikeria bari bonsi banyarire korage byara engane yo nekero anyarite ko enekia buna tari gochigotiga konya gose gosegeta chikanisa ase ense ya Kenya nigatebete kuchare koenekia nga obwate siri chikanisa chionsi koegendereria nabo igo okwagachwa amustakito gose omurikito wa mwana maya Sam Miyenda nanyarite gutwariganiria oroboti orwa senjera yokubwatia
William Ruto gokora okubwatana n'omurayi chama ya ODM omosikira Raila Odinga rituko ria Juma nigo rituko ria rero asasima imeye kanisa ya AIC Fellowship Annex ya Eldoret igotoka ase county ya Uasin Gishu. Tuunganishe taifa letu la Kenya ndio mambo ya maendeleo yaendelee kwa kasi zaidi. Gukwana asensemeywe Ruto ni gatogetie gitambukiro kiagio kubwatana na Raila Odinga asatebire n'enchera yemo yo kureta obomom asense ya Kenya na tari ase faida yaye na Odinga amwe n'abarai bande. So mimi nashukuru sana viongozi wote waliokubali tuungane, na nimesema na nitarudia, tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi, kilimo itembee kwa haraka zaidi, uchumi iimarike zaidi. Gukwana iguru ya magenderero Ruto nigo ainekia ogutukwembura iyo irakonye muno asoboremi nabo igo nige serikali yaye irachigusira okonyorekana kuboyo gocha asabaremi aseri igoriria inse iriyo gukinia uchumi. Mvua tumepata, tumezalisha chakula nyingi, kilimo yetu imesonga mbele. Tutawasaidia kama serikali kuwapatia subsidy ndio wakulima wapate mbegu kwa bei nafuu, wapate mbolea kwa bei nafuu, na tunashukuru Mungu atupatie mvua, tuzalishe chakula, tuzalishe mazao yetu, cash crops, ndio uchumi wa Kenya iweze kusonga mbele. Kubatukana nigekoro kiabwanguga gyo kwenana omochango guchia ase kanisa yemo nigo agikire bari bakomomochia asokuru mochangoe asabo igo atiananga tagochigotia kwaga chachi kanisa. The pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya. That upon this nation, this rock of Kenya, we are going to build God's church. Kuripoteria egetasene Kiagatembe TV, Sam Miyenda. Mwancho murigereria kubwatikana n'ing'ana iyo nigo ngukumanya gose nigo rituko rigoro abasae bekegori gia Gen Z korwa ase county ya Nairobi banyarete gukora ukorobekana oika ase ekanisa iyo murai wense yanyarete kubatukira chibese echo charenge 20 million wiki yaeta gose Jumapili ye wiki eri bono abasae abo nigo banyarete kwerera mang'ana mange nekiro bange banyarete gusanga buna chibese echo nabo chare gosoa nonye ase wizara gose ase umuroberi ori bokwena na chibesa gochase aboroke wa Bechi University ase wizara eri yechisemi ase obwagare nabo igo ase ensemo yoboweni anene monekero abaruira bange bagendete kuirani wa kurwasi chinya gitari kubotekana no gutekirana ko muroberi ori boboweni omanyekanete buna sha igo nigo chinseme chicharo isambu abange banyarete gutigirwa chingo machimbe kero barenge gose musanano yanyarete kwenekiwa egati yabasabo na boigo aba obisa kurwa ase ekiombe keri kia GSU nigo chitiaga sichanyarete kubwatokwa na boigo abange bakanyara akoumia kubwatekana nengusana neyo yarenge gati yabanyanyimbo nabasae abo igo ritukore igoro nigo kurubikana gutindi kwanyarete kwenekiwa kubwatekana nechibese icho kero abasae barogetie ogutagokiwa kwabo no murai wense konya kwena na chibesa ucha ase chikanisa nekero batebete nenga umurai wense nyare bwenete kubwatuka chibese icho ucha ase tirakonye aba Kenya abonsi korende gotigana nayo nekero bono obobe obonge bogendete konekiwa egati ye county ya Kisii kosomo bagabwe county ya Kisii ina area ya Narok ase chinse mochiricha ebunge egotoka Bomachoge ebunge ya Bomachoge na boigo ase abari bamenyete chinse mecho cha Kilgoris nigo bono abo menyi
bakose bari korwa ase bunge abo machoge korende bamenyete ime yo mochio Nairobi banyarete gusanga ekerengereri kyabo negetasini kyagetembe nekero obaboririe abarai bonsi korwa ase orugongo orwa gusii na baria bakorwa ase county ya Narok banyare kwenekia ng'a bakorire chinkwana chiokobwaterana nabo igo okoreta omorembe kwenekia omorembe ase chinsemo echio nekero obakoboria echitari chingaki chiokogendera kwenekia siasa korwa ase eng'ana eyio kiagera nigo abantu abange basiririe amagema abo na abande banyarire gotigerwa chingoma chimbe korende uno musaketo Pius Kemwa anyarete gotoretera oroboti oru nigo bono agotomanya buna nigo abo baboririe omorembe nabo igo kero baboririe abarai bonsi banyare gotenena kegima nabo igo gwesoanania ase eng'ana eyio Goro oyo boleti chikura chia Gusii naende ore oyomo bwabana siasa koru Gusii mono bo machoge chache na bo machoge borabo egento ngochigokwanira igoro ya chisegi chigenderete Gusii na bomanyi ngosaba abana siasa baito babo machoge borabu South Mugirango naba ababunge ba Kirigoris bachamo babwaterane erinde bakore esegi ase eng'enche esegi muna boninga amasomo gagenderere chisukuru echisirikire ebinto ebinge biasarekire enibo yasarekire abanto baito bakure na abana siasa baito mono muna egavana terakwanire kende gionsi igoro ya Gusii naende etobwate okogania okonene mono ng'aki esegi egendererete enyare koba gegoteneniwa ase eng'encho yatoiranirie maega oise korigereria muna omogusii iga aremete bomanyi gasimegete emesi bomanyi chinyeni noo toremete bomanyi igo kera esegi egochaka asara tokonyora muna intwe abaremi iga egotoirania maega ase eng'encho goetera oboremi boria togokora bomanyi rogoro na omorembe oria twabwate noro twanyorire ng'a tokonyora ebesa ya ogosomia abana ya ogokora amagenderero na kobua mono koimokia uchumi ya ense yaito igoro na egento kende ngochi gokwanera mono nkeri ng'a muna esegi eyio egendererete abarai baito mbare esoki na mbarasiboka gokwanera nki kegendererete ase eng'encho oise korigereria okorora abasikari bateneine abanto bakorutana chinsara abanto baito bakobetwa emeywo na goakwa emioro na abanto abasikari bateneine korwa chinsemo chiense barigerete abanto buna bakorwana mono muna egavana yaito totagete kobua mono arigie egavana ya Narok babwaterane barigie esolution na national government erinde torore ng'aki tokoboria abanto baito na gokora esegi egendererete bomanyi. mwancho omorigereria na kobwatekana nokoigwana gose okobwaterana kwaye omorai bwense omoske William Ruto nere omoske Raila Odinga nigo bono Francis gose omoske Francis Mwangangi nere anyarire gwesokia na gotebana okoigwana gesiasa egati y'abarai abaiga babere nigo korachi gokonya gukora amang'ana buna aria ya abductions gose ogochererwa kwa abanto abange anene muno abasae aiga ase ense ya Kenya oroboti oro na sembeo. Saddest day for this country. Tumeona UDA wameungana na ODM kumaanisha the end of Azimio and maybe the new formations. We wish ODM well. Kiwa wameona waingia kwa serikali hiyo, Raila ametenda yake. Sasa wacha Wakenya wamebaki wakiwa peke yao huko nje, kwa sababu tumekuwa tukijua Mheshimiwa Raila kama mtu wa kutetea haki za wananchi. Tunaomba kuingia kwake kwa serikali, watengeneze serikali na Bwana Ruto, mauaji sasa isimame. Ule wizi umekuwa ukiendelea, sasa ukome. Ile maneno ambayo mengi mambaya ya kuangamiza ungatusi katika taifa la Kenya sasa tuone ukome. Na ikiwa hayo mambo hayataisha, basi haina budi tutaona kama wananchi wa Kenya ya kwamba waliingia pale wakule. Na niseme mahali mahali tunatoka na mahali tunapatana na wawakilishi wetu, watu ambao tunawaongoza, wanaongea juu ya blood based government. Na hiyo ndio tunaona
mwancho murigereria gwikira agabo nongo chikora korera ayatikire ase chinsa cha bono mambi kurinde nigo ngukunyoria buna nigo bono miaka 5 na 2 yanyarire koera magega ye handshake iri yakorekanete gati y'omurai wense omukoro umuske Uhuru Muigai Kenyatta n'omurai w'ekiama kiri kia ODM muske Raila Odinga. Handshake yo yakoretwe chitariki kianda mutinyo gatatu omwaka 2018 nigo yanyarete koenekia gose yanyarete koreta siasa entindi na boigo ekanyara gokiania obobe bori bwarenge ko enekiwa igati ya serikali nensemeri ya upinzani korende naro ekero emiaka 5 na 2 amatuko gose kurwa chinga kicho nigo nande hiki ya eta ritukore juma abarai kurwa ase kiama kiri kia ODM na boigo baria kurwa serikali nene bakura wanere umuske William Ruto banyarite gukora igikaro ase amagacho ake ICC na boigo kero banyarite ko saini gose kubika SAE engana eyo gose ukubwaterana uko obarachi gukora na serikali gose korosia broad based government eyo banyarite kwegirira gose babirabu babire bakwegirira ase chinsemo abuna bono murai wense kiraringe chinsemo cha wasindigisho na nyarite kwegirira engana eyo nere umusikira Raila Odinga nere kagukwana niganyarite koteba buna nigo okubwatana akwabo gesiasa kore buna enchere yemo yokwenekenga abakenya banyorire oburayi obuya nabo igo uchumi yanyarire ko rigererigwa nabo igo obo be gose obosaria bori bogendete kwenekiwa sinzi ya Kenya wanyarire gokiana buna bono igati yebinto biribya nyarite gose serikali yanyarite goitaba nguchire goikirania kubwatikana nese yeyo banyarite kubeka rituko ria ijuma wiki yaita nigo bono batebete amanganari yo goikirania oroboti rori rwanadiko oroboti oru rwamanyekanite gose oroboti oru rwanyarite korosigwa magega yo korobekana okugwa korekanite ase omwaka ori 2022 kubwatikana no gutaisanika na machibu ya chikure echo chanyarite wakwa nigo bono okorobekana kwanyarite gokorwa amatuka make magega yobochori obu obonene kwanyarite gokorekana ese keri bari barenge asensemo ya okubotana gwazimio bakorawa nere Raila Odinga nabo igo kero barenge nabarai obu nabono omurai w'ikiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ori w'ikiama kiri kia DAP Kenya Eugene Wamalwa na aboigo nabarai abange ekero banyarite bono nabo igo gotamutiga magega omosubati Martha Karua no ngaro nene kiama kia egekoro kia na Kenya kiro banyarite koikaransa na boigo gocha na oroboti oru rwa anadiko orobono muskerela Odinga nyarite gotewa bono ekero obanyarite kubwaterana ndochiko nyara goikiranirwa ikiagera ibintu oroboti oru rokorigereria nigo bire birachi gokonya omo Kenya na boigo negati yebintu binde banyarite gukwanira gose banyarite gotewa bigo chiko enekiwa goikiranirwa ngamona inclusivity of all minority groups minority groups nigo bono erebuna ebi sakubiri ebike bitabwatia mabaga amanene ase oburai me ya Kenya ose abantu bari bakurase chinsemo chiri chitari kurigererirwa muno ase amanganaria age siasa nigo bono wabaraya bega banyarite goteba buna eyo nengana gose kubwaterana oko ime ye serikali ngochikoeneke buna aba Kenya bonsi bari bakuru ase chinsemo banyarire kurigererirwa nabo igo banyorire ribaga ria bene nande rirengaine erio kwenekia amanganari ya balance na boigo equality gochase chinsemo chonsi gose chinsinyo chonsi chinse ya Kenya na boigo banyarite gukwanira amangana buna strengthening of devolution ekero tukwanira amangana ya ugatuzi gose gocha serikali goika ase chi county nigo obona baraya banyarite goteba ngochi bare kwenekia oburai imeye chi county bwanyare kwegwa chinguru chisaine na boigo bwanyare koba obwengencho omono igo mwancho murigereria na mange agenderete ase ensemeyo ya siasa nekero onko koboria onyare kogendera koba ime igitasene kiga erinde togenderere gosanga ayona yanda mange na no kunyorenga aiga ase studio chinsa iberecha lero mambia tuchugutwara umugeni erinde tunyare kurigereria
amang'ana siasa naki oburai buranyare koba oburai obuya oburai bwogoikirana ase abantu bonsi tutari kurigereria egesaku tutari kurigereria emiaka naboigo ebinto binde biri bigochi biareta chitofauti egati y'abantu gose okogayana naboigo ntoche konyara gukwanira naki oburai buranyare kobekwa koba oburai burobuya nainde bwokoreta monchoreria ase ense ya Kenya onye ko watekerengereri kindi origetie gosanga animo na sense moyo ya siasa nonye nabo okorikari okogocha igase studio omanyenga rero ase ombwatete koru nonye embura ya ture ninki omuremi yabonete gukora chinga kibune chiga onye tokonyara gukwana mang'ana siasa ekere mbura ya ture ngerengereri kiowate nimanyite abange ritukoria rero bono nigo bafangete chireini ase chiduka kugura moyo kugura chimbusuro chogosimeka abange nigo bebangete gose beariganete kiba kogenda ase emegondo yabo ayengi kwabokire origetie gukora emambi yabo no sange kerengereri kia woche igase studio enamba nere yure 07 26 44 73 67 na oboigo chinsemo cha Facebook Getembe TV na chiria cha YouTube Getembe TV and FM igo bonsi nindo chinga mbara iga banyare gosoime iyo murubere korende ngoraenda ase gosinkora aligereria chigazeti chiri tukoria rero kurabo aroro ni nyare ko basogeria naboko soa nabego onyare ko aligani onde ebwensi orioganeti anyare gusanga naye ase omurubere bweri tuko ria rero tobosagoska ikagera koira nande ase igekege kekere busyo ne chigazeti chiri tuko ria rero Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebinto biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogende bure somo bero
Walfit itosomete chinjire isato cy'ukorwa rya marwaire enjere ntangani itosomete ikintu nka conventional medicine yani ubunyagitari obwa kawaida itosomete ikintu nka nutritional medicine namali yoga alyakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubikunga amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa lya marwaire njirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia maliogo akurwese mete twarwa lya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsa mocha kibirigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumo chulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyumo Chobosongo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango
eduka nyega ya Uhuru Superstores igegutoka ase enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuigo busongo eyuera hang'ene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere hang'ene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana na ndio mwancho murigereria erinde tunyare kurigereria chigazeti chiga acheri tuko oriarero nekera ngorigereria gazeti ya Daily Nation, gazeti ya The Standard, eri ya Taifa Leo na wiga gazeti ya People Daily iko chibwate amangana mamwamu are ama kongu kweli ekira bonondo tinga amangana nande yabasaye kunya kuminyokani gati yerio kiri echitia gas naro agenderete kubwata kegima nabo igo chinkwana chae umurai ewense nabo igo kubwatuka kwae chibesa uchase chi kanisa chinga kibune chige kiraba Kenya bagendete gwetera ama kongu au bono nekirongo chakira gazeti ya The Standard geri tukoria rero bwate engana emwamu ekotewa pulpit arrogance nabo orairo ke pulpit gose pulpit korende nekiro kurigere nga iga nasi amangana yogoswa emeye bisasi mero nabo igo koria chira echo chitari kuikirana kubwatikana na umurai wense ekiranya lete gukana umutinyo gatano gabere omwako eta kanyara gukwana mungana yechi gose emechango ase chikanisa eyo bono ere yarorekane buna taranyara gwikirania ngane yo ere ebweka omonye ne bone gotenga pulpit arrogance ninki ekiga kitaranyara koenekiwa gose ira kiechiga chitaranyara gwikiranirwa egotabanga in God's name na bekuburigo ase rieta ria Nyasaye as millions of Kenyans battle high cost of living. President Ruto has splashed 140 million Kenyan shillings on churches in just a week. Umurai bwense nga magega yokorigereria gose ekiraba Kenya bange bagendete gwitira amakongu nigo bono umurai bwense muske William Ruto anyare kubatuka chisiringi chi milioni 100 na emerongene 140 million inse ye wiki yemo ucha ase chi kanisa ninki ngane yiga ekoletero muchando erebwe komonyene na kaneta mangana yechi arambe ase chi kanisa na ndebono nekero kuligire ngachinga kya kubatuka chibese chiga ne chinga ki ebintu au bigendete gwetera gose chi wizara au uneri yobo chenu na boigo yechi semi chigendete gwetera amakongu amange kigima mugano yuko nyora sinjira engikiranu nigeo ere ore ase page ya kane korende nigo egendete kwera muna litukore igoro nigo bono nande abanyanyimbo borogetie gutumia chinguru kigima nekero abasae banyarite korokia ohutago kiwa kwabo no murai bwense kunya kubatuka chibesa kucha ase chikanisa nande kero kine na bore boringa chibese chiga na kichigete chi milioni 100 na emerongene murai bwense onye wiki ya eta kiraringe kanisa ya Jesus Wina Ministry eyo inyarite koreta obokongu ubono nigabwatugete chi milioni 20 nande akarira yo kwenekia na chikubwatuka chi milioni 100 elio kwenekia okogendererigwa ogwe kanisa eyo korende nande korengana ne gazeti ya The Standard yeri tukoria rero nigo ritko oria igoro egoteba iganga Ruto gives 20 million Kenyan shillings to Eldoret Church as youth protest at Jesus Wina. Murai bwense na ndeli tukuri gorekera inge ime ya Eldoret county eri ya Uasin Gishu ase kanisa yemo ya AIC na nyari tukubwatuka naro chi milioni 20 guchase kanisa eyo eyiga ekero akendete guchanga ase enseme ya Uasin Gishu
aba sae korwa ase county ya Nairobi mbagenderete okorobekana aria ase kanisa ya Jesus Wina korende nekero komotigera murandia bwe kanisa ya Jesus Wina nigo agoteba nigo abasae abo kero kende tibamanyeti eki bagokora niganyarete goteba nga babirwe mbabasa agokuna igo na mange nga bono nigo yarorekane nga sinagogi gose chialitari njiri gosikwa bono nigo abarai bagotene naroro ekero bakora no murai bwense banyara koria ukwana amangana ayo bakogenda mamincha anaro page yakane gazeti ya The Standard erebwate umugano yo asinchira engikirano korende nebwate iga lingana lindiri gotebana what 140 million can do nga chibese chiga chikobo tukocha se kanisa mpinto kibinde chiranyare gokonya ocha ase chiwizara chiri chiganitio bokonyi kigima nene chinga ki ebune chiga na bondo chinga gazeti na bebalete kweli buna chibese chiga chiranyare kubwatuko gucha ase amangana ye chisemi ase gotebanga na bochi kubwatuko akira umorokiwa gosasa abarokiwa wetani achiri isano nemo 600,296 na ubakonyora chivesa chire chi 22,000 each gocha ase skuru anane muno bali bagosoma ase chi skuru che secondary nande chire chi day school nande nabego tebanga nganonye epara ye chi kilomita isano na ibere nabe kwagachwa ne chibesa echo kobatekane kirie gotebanga 20 million na bochi kwagache para ye lami e kilomita eyemo na aboigo ngana bo chibese chiga chigotumika wakana aba nasi gose aba Teresa emyeyemo emerongo kiandana bane 194 nurses branyari wakana umushahara obo ase omwaka omugima ne chibese echo ekiagera nigo baranyore totebe 60,000 Kenyan shillings kero mutienyi igo aba nasi goika ange chimibere na bakonyara wakanirwa umushahara ase omwaka omugima ne chibese echo chanyarete kubwatu kwana boigo ntubwate amangana ya classrooms cha CBC chiranyare kwagachwa ne chibese echo ngaibirasi no emerongene nabo bikwagachwa ne chibese echo na boigo una aboiga ase since mochiri chobo wenia eukwandira mangana ya dialysis machines nchiri chiko nyara gokonya gosibia chinyigo chabantu bali barwarete oburire buna bono burire bwesukari ekero obagosibigwa chinyigo ekero ase ekero na abinto binde binge buna bono kwagachwa gwe chinyomba gochasa abantu bali batabwati chinyomba na aboigo bali abatabwati amache igo ngachibese echo ne chibesa chinyinge ekegima na ne bwataiga ekere ekendete gukwandanga amangana nare agenderete anene mona se county eri ya Narok nekere gotebanga Masai Mara land ruling sparks controversy over ownership conservation obole mbore wa abore imeye county ya Narok ase chinse mochiri cha Masai Mara obobono kolengana no richiko gose ogo chika ekoti ya nyara kubwatuka nigo bono ya nyare koreta amangana amakongo gose yanyarire kurigererwa asinchira etari endonge ne bwate omugavana boy county ya Narok asegotebana Narok governor Patrick Ole Ntutu a court recently granted disputed for 4,700 acre Masai Mara piece of land to Livingstone Kunini Ntutu's brother ngabono buli mobu nigo pokenderete koreta engusanano entindi na aiga epeji ya gatatu egotebanga omugavana omo MCA korwa ase county ya Wajir onyarete kubora missing Wajir MCA resurfaces after 6 months mo MCA naro nyarete kubora korwa ase county ya Wajir tienyi itano no mo ya etire korende nigo bono anyarete koroka atubire a maiso kose asibire a maiso aoboete na boigo kigima taranyara koba kagukwana ngayarenge na boigo ninkiabere kawetera nigakorrekana nga nigare no bwaba obo nene ekegima na egotebanga his disappearance left the people of Dela and Wajir in deep distress. Today we celebrate his safe return with immense gratitude. Umugavana
Ahmed Abdullahi we county ya Wajir nero nyarete gukwana igo ekere gotenga abantu be ward ya Dela nigo babiri bagutigara batabwatio mo MCO bo batamanyitia sachite na boigo bonsi kurase county ya Wajir bare no boba obonene kurinde hanyarete kuirana taranyara kwerera nkai aringi na nini nkiabeire ka gwetira simitinyi yo etano no omo na tokorigereria ase amangana ye kegambiro niga gotabanga Supreme Court opens a door for late claims. It says justice has no time bar. Nga bono bali kero kende gotoka nga nigo banyorire kuira ebriro byabo ase obosibwe bigambiro nigo bono ekoti enene ya Supreme asense ya Kenya yanyarire goteba nigo abantu bonsi babonete ko tegererwa ne bachinga ki chaetire ikiagera bagoteba nga justice gose ogokorera oboene kuchasi aba Kenya tibobona itigotwara time limit page ni ya gatano igazeti ya The Standard na Ruto Raila new deal a replay of old record. The ODM leader has entered into the so-called handshake with all presidents since 2002. Ngani gobono omorai wikia mikikia ODM Raila Odinga averika goswa ime yete serikali chionsi kurwa omwaka bwechiri bubere na ibere 2002 goikira rero niganya rekonyora libagaria bene diogoswa ime ye serikali na boigo gukora chingwana na boigo kubwaterana na barai bonsi kurwa tugochaka no murai wense omokoro omoske Mwai Kibaki tugochanere ase murai wense omokoro Uhuru Muigai Kenyatta na boigo gwikira boniga ase omoske William Ruto neranyare tugokora ukoigwana na boigo goitaba gosanga nere moske Raila Odinga ne kwata iganga anare gaiga ukurigiria mangana history sense ya Kenya gotabanga Raila also knows when to seize an opportunity. Ruto will also have to be aware of his past record of getting into the room and causing instability for his own gain. Nga ni gobono umurai wense abonete komanyanga ekero omoske Raila Odinga soirime ya serikali ebintombire akunyara koreta gose engusanano nere gochiane kiwane na muno egati yo murai ore bwerituko na boigo na bali akubwatera na gukora emirimo na barabu na boigo ndocheko tenga nigo abiru murai uri manyete chinga kicho gutumika libaga gusaka baga kandi konsikari akonyora asinjira ere engi ya kegima mugano uyu nigora sepeji ya gatano narimo ase gazeti yiga nga ya matukari gosamangana ali amakuru nigagenderete konya kwirorerwa ekero asekero Raila booed in Kisii days after deal with Ruto nigo bono ekwanira etaro yaye omoske Raila Odinga ochega ase egitikia gusi stadium ritukuregoro ekero bono etimwiri ya enkoyo ya Shabana yaringe konyara ko orokia abene gose kuigurira abene ebi uniform chinya gochase bari bawaka umupira na boigo bari bagoshabikia gose bakoyetiotereria etimi yo ekero bono yanyarite kone kiwanga abasaya bange tibanyarite uitabirana no gotara gose kuitabirana ninkwana yayo muske Raila Odinga ekero bono magiga yere kubwaterana gose goswaime ye serikali bono nganiganyarite gwakirwa erio gikigima korengana ni gazeti yiga ya The Standard yerituko riarero nga the ODM leader normally receives cheers whenever he tours Kisii and Nyamira counties. Murai yoyo nga ekero asekero kirabirika gukora chitaro chayo gochase orugongo rwa Gusii nigo okonyoranga niga gotiotereri gwa kegima na boigo onyara gotererwa na guchingirwa korende nigo bono kuri wiki yaeta yarorekane nga aba ntuguse abamenya bange kuro ase orugongo rwiga tiparago kiwa nigitambukiro kiaye koba mangana a siasa entindi iyo kenderete konekiwa gose siasa eri ekiama kia ODM na boigo na abasae abangi abo bagendete goteba nigo abirega kubatukuta na boigo ntubwate nga Turkana ruins a rekindle massacre memories nga nigo bono abamenyi bekinyorokeri gya Donyang akora ase county ya Turkana bagenderete komenya no bwoba obonge magega yoko ene kya gose kurigireria buna abamwe abo banyarite goitwa asinjira yoko nyenyo bono amatuka make aetire engane iyo bono egendete kubaletera obwoba ase egotebanga
nigo chipara chinyinge nabo igo chinka chiskuru nabo igo chinyagitari chitigarete chitabwati chitari chindonge usi chitari chinkirano kubwatikana nengane iyo nigo obosagano obobe banyalite gokorekana obwererete ogosaria kwenibo enyinge nabo igo amagema amange osiriwa ase chinga kichwene ngana yakorekanire inse yechu ikibere chaetire ngane yiga niko etarenge engiya kerobono kagire gusenga bakagiro kora senseri ya Ethiopia banyarete gwikirania obosagania ase county yo ya Turkana ayuna yanda mange enyora se gazeti ya The Standard erituko oriarero na tukurige gazeti ya Daily Nation ni ngukwanirira umuroberi ori we serikali umuroberi bwekerero gwakana guse wokonyoro bokoreri kora serikali manyekanete buna e-citizen umuroberi oyiga nigo bono yarorekane nga auditor raises concerns on handling of all data by private firms ngani go bono umodita nyare kuburia ninkiga kogera emiroberi gose information eri enkia kigima gose information muna bono eri yaba Kenya bonsi tabona tikoroki wa uchase omuntu onde eko egenderete gutenenerwa nebyombe usebyo mpibitari vya serikali ya sensi ya Kenya bikonyara access information ya kera omo Kenya gwetera somuroberi buna bono oyiga o e-citizen nigo page ya karendo cheko eranga omurai bwense nigo anyarete gukwanira bali bwate ekiombe guseba bwate platform eyo ya e-citizen ekero anyarete kubaboria gusanyarete gukoriga egeikaro na barabo hase mwaka wa 2022 ime yamagacho State House na kuboria abanga webmasters Kenya bali bateneta mangana yega ya internet banyare kwenekia buna umuroberi oyiga use ogo access information yaba Kenya bonsi osoire oena nirugo cha ase osoire inse ya serikali enene korende nigo bono kiombe kyo kya webmasters Kenya kyanyarete koitabira na buna kochikere koena no muroberi ya cha serikali korende wikira boniga nigo ekoene kya ngabono aba Kenya bonsi gose bali bonsi bibanyare ko register as e-citizen nigo bono ngataria serikali ebwate your information ekiombe kose kampuni ebwate information yiga nigo ere kampuni yabanyene tari eye serikali ya Kenya igo muroberi yiga o e-citizen nogenderete koreta obwoba ikiagera nigo abantu batamanyiri bagenderete use abantu kampuni ere private asensi ya Kenya egenderete kunya access information yao buna omo Kenya page ni yakane gazeti ya Daily Nation na avoigo gotanga treasury breaks a law with 220 billion local borrowing ngabono nandike ganja ya serikali ndochenganiko kigenderete kunyako buna amachiko na kubatakana kiri gazeti gotebanga nigo kiabeire use kiganja ya serikali nigo kyanyare gusaba chi million wetani chi mibere yere mamincha yeri chiko nande nga local borrowing omugano unigorase page ya gatano gazeti ya Daily Nation yerituko riarero na page ya kabere ngokwanirira mangano yokurubikana wakorekana tumuchio Nairobi rituko rigoro ase watabana City Youth Storm Jesus Winner ngabona basaye kurase county ya Nairobi niko banyarete wesoke kigima nabo igo koyesio kera gose gutaka koyesaga ne kanise ya Jesus Winner asikiri bagoteba nigo bono batarago kiwa ne michango yiga umurai wense akubotoka uchasi chikanisa protest move followed a 20 million donation by Ruto, who had stopped state officers from taking part in fundraisers. Emugano yuko nyetwa yokwanire ngabono nigo murai bwense ranyarete gukana korendere nero genderete kwena na emechango gocha ase chikanisa. Ruto Raila deal. President begins tour of Nairobi to popularize pact ngabono nigo murai bwense achakire gukora itaro ase chinsemo chinyinge imeye county ya Nairobi elinde koene kyanga onyarire koraria kigima ukubotana kwabo egati yo murai bwense egati yae gose serikali ya Kenya kwanza na murai wiki ama kirikia ODM Muskeraila Odinga nekiro egotebanga politics lawmakers perceived as Gachagua allies to be sidelined by UDA and ODM during visits across the capital. Nego chitaro ngochichire kwene kiwa erio kwene kinga batemire koralia ukubwatana ukugose okorosie broad based government asensi ya Kenya na Ndindi Nyoro goes from Ruto insider to big casualty of Gachagua fallout
nango kumanya kusebuna konyora kwabere gukumanya matuka etire nigo umubunge oyiga okiharu umusikindindi nyoro abere umusani oange kigima ase umuragochaso umuraibwensi umusike William Ruto korende nigo bono magika amatuka make magiga yuguchaka korokia kubwatana nere Rigathi Gachagua nigo bono yatogete na otokire ase bali bagutuguterwa isiko kigima ase amabaga manene ime eye serikali nigabere kagutenera budget kose committee eri kurigereria budget ime ye serikali ase gotebanga Kiharu MP's imminent ouster from the leadership of powerful budget and appropriations committee signals volatility of the political landscape nigo bona habe kagutuguterwa kurase okorigereria kose gotenenera ekiombe ekyo ekamateri okorigereria budget ya serikali ime ye bunge nigo bono yarorekanire nga siasa nigo ikendete ko siara abarai abange kigima na bande bakobekwa ime ye birogo na mange ndoche are ase chigazeti bunabona mo MCO yo kurwa ase release the MCA had Bob Njagi screening nigo nga ndoche omo MCA iga kurwa ase county yo ya Wajia nigo anyarete kubwatwa pono nga anyarete kubwatwa kusomo MCA iga kurwa ase ward ya Dela nigo niga kororekana nga niga anyarete kukwana nga niga igwete Bob Njagi kagwaka egekuro ward representative was abducted by unknown people almost 6 months ago abantu bamubwatite patamanya kaneti korende na anyarete koirana tarakwana ningi igati ebintu biria betega korra mbirevi na boigo tukurigereria na mange ndochare ase igazeti yo anamona sensemeri ya siasa korenda singencho yebiro anendo chenga omo sakeito gosomorikeito bwechiko sori morini siango nware aiga ase studio ase obwango mono ndochenga igazeti ya Taifa Leo nyebwate engana 19 aiga lingana limwe mulikotebanga sadaka ya Ruto ya chafua hewa na isadaka ya yomura ebensi musiki William Ruto niko bono yanyarire kosalia embeo iyo ni gazeti ya Taifa Leo na sago tebanga rais asisitiza ataendelea kutoa michango kanisani akiwaita wanaopinga harambee kuwa maajenti wa shetani ngabonsi bali bakendete ngabali bachakire kugikeria amangana yo okoena na gosechi harambee meye kanisa nigo bona chakire ko barukanga nigo bare chi agent chiomobe virecha iyo ni gazeti ya Taifa Leo Ruto atoa shilingi milioni 20 tena na kuchemsha vijana ngani gagendete kogera abasae kosiku kineri birira abasae asi abwatu getena ndechibesa kucha asi kanisa yemo ni county ya Uasin Gishu siasa ne nyingi na teko nyara koera asi chigazeti cheritko ria rero korendi na singenjo ya mangana yebirubo byo chigosori chichiko bachiko ene kiwa asi chi weekend na bongo konyorenga musaketo morene siango no araiga erinde anyare gotwerera ngaki etimu yabo kosenga ki chitimu chiri chinkong kegima asi mbuna bono asi kerengo kiri kia EPL na boigo tukuriga no nyiti timu na Shabana ningi kia beteke gokorekana erinde nyare kumanya timu eri yao ngayere onye nkwa bwaterere tichiko sori echo nyare gokorera ningi kia bete gekwene kigoro Maureen good morning. Good morning Matilda. Karibu sana timu ya Manchester United na Arsenal kina kimina neke neke alikuwa nikiwase ikendiga na kirotonya tukaba tukurira kimina nekiga we expected a team Arsenal go try sharing a team Manchester United 5 more than 5 by the way okaba tukurira the last match team ya Arsenal ya watere team ya PSV and even nege team ya Arsenal ya ingete team ya PSV chigori isano na ibere nasi chigori chiga isano na ibere yanya tukaba ko yengera iko we expected nga kero yali kuchukoma na team ya Manchester United yali koba a tough game lakini we expected yaringe the other way round. Maureen tikanko eri bagaria bene kwanda amangana as yechiko sorry ya kegi mamancho morigerio Getembe television no kugenda kwa ninga no genda te kuchengera umurubiri gwetwanya Getembe emambia rero kegi ma asumurubiri gwetwanya Getembe chitariki chigani ko mimutinyino yagatuma kano gwechibera 25 na ndiki mabunere Jumatatu niko tuko cha sumurubiri gwetwanya chigosori kuniri tanganite turanyoreke manyeri korwa se ensemo yembe onchani ko kwa Maureen Siango.
Uya kegima umonchwa umurigereria kegima buno maite ya sumurubiro wetu anchiko sori kera litukore Jumatatu tanga ni wigatora ligereria sense moya magazeti na leyo nyaliko baga kwena kiwa ase eikengima ne ikendi ngima na inche gaiga nimbwate egazeti ya Taifa Leo ase kegima togo ligereria mangana yichiko sori kurwa sense moya page elia ya mwelio asense moya The Standard naro nebwate amangana yichiko sori lakini ase gazeti ya The Daily Nation agosori nchi ase page elia mwelio lakini tikatuchakera ase gazeti ya The Standard ndakiturigeringa eroninki ekonyara kabage kwera sense media yichiko sori amarika manne kuruma yaga nigalinga KCB shifts focus to Enterprise Cup semifinals. Etimu ya KCB niko ya ikirie kerango kirie yo ikase semifinals na nyama iga yogo so ase amameranalia Enterprise Cup ase kerenga keliko sasa chiko solia chiria chia amameranalia kerabali ko solia ne timu ya Kabras Sugar asense meyo banya tukoba ko solia tukolego timu ya KCB kanyara kabage konyoro bubui ase amamerania yo nabo iga timu yo ekanyara kabage konyara libagali yogo so ase semifinals ya amamerane ya rugby itimu ya KCB anyale kobage gokolia bya amamerane na ndemba maitenga gosebuna botambe timu ya KCB na rere league contenders ba amamerane ya rugby igomba boto kwegana guchikoba abanyangongo asa amamerane yiga rugby asense meyo ya Enterprise Cup toska moto nigo Kenya Lioness back on the hunting trail timu ya Kenya Lioness ase amamerane ya pale ko soria ya CNC ya South Africa kera mamerani ya gendete a rugby team ya Kenya Lioness asa mamerani ya sevens alia gendete sense melia ya South Africa nige team ya Kenya Lioness gendete ko kolia bia na nyama ga yogo twaro kwegena ng'anigo barachikonya ko bakonyoro bwi ase bagandete ko nyara ko bako ko solia asense meyo na nigo ase bako solia tikuligoro na kima bakanyara ko bako engere go sebako nyara ko bako bua itimwelia ase umugo solia fresh odora nyara ko bako bekwa ase bichakaiga korokia ne mona bunanya ko bako yekonye timu yo ya Kenya Lioness asenchere yo bekera ko nyoro buye ase litukelio lia igoro ayina bako nyora asenchere bekera no se gazeti ya The Standard Sports ase pejelia ya 32 na ibere Tosko mutoni watanga Thunder Strike umoja at Nyayo Stadium. Thunder Strike umoja at Nyayo Stadium. Eyo nego soli itakagire kuchukua na kigwenchera bune eyo lakini kanyara kwa bage kogenda maminche buno kagero kwalinge iga na sego soli ya basketball ase amamerani area usase federation area ya women's Premier League champions ase team ya Nairobi City yanyati kwa bage korokyo kokolyo bia ase yanya tukabage kwengerwa ase timu ya umoja yanya tukabage kuyengere timu hiyo ya Nairobi City na nyama iga yoko nyora chisco 77 ase 65 mwagaye timu hiyo yali kukosalia segeti kelia Kenya yo stadium ase timu hiyo umoja yanya tukabage kobali bagalirio mwali sama meranega basketball kurinda sike benakelia keli tukoligoro ina benga na the other way round timu ile segeti yo mwali enya tukabage kosone timu ile raite nande timu ili segeti nyariko bage kuyingere timu eraite nande mukubolinga ngakielie eraite goralia nyatiko bage kwanyara libagali kusuka mpaka igorogali kanyariko bage kwigorogali na iga yanya tukabage kwingere yere igoro nkieko kolansali igabona malika manere nga Thunder Strike umoja at Nyayo Stadium kineke minani Kenya tukabage kwana kigoro na bako nyora se page ya emerunge tatone yemo asenchire bwekerano nabo igoto kusuka moto watanga Kamau swings to buy a victory at Nakuru Club. Kamau swings. Kamau oyiga no mogosore ko rwase team ya baya abo babwate team ya eyo gwakera chingo yochiri cha golf guseko sore ya golf nabo ko rwase club keria kya Nakuru nigo mogosore ga Kamau wanya tikobaga korkanaga ko yekonya team yiga ya Nakuru Club asi chingo yochika cha golf no nyane kero bale ko gosoria se tournament yeli ya basubati ya Nyanza Golf Club ase litukoliria liyo gochengera abasubati ose International Women's Day yarengera litukoliria Jumamosi nigo yokarekananga Kamau anyatiko baga ko kolya buya ase kemeneki ali kwana kigwaga bwasa abasubati balenge kworokyo gochengera kweli tukoliria abasubati nakigima kanyara ko baga go biya nabo igo sense moyende tutikata se chikosori cha golf nigo batenga Magero Star shines brighter in Kisumu meet oyo Magero no musubati nere onyatukabaga okole sori ya golf ase chiko sori chechana getiko ase county ya Kisumu
ekero bari gukorina barabu gose guchingira chikaunt onche chingere teri tukuria basubati anamono keto kwandira se gosoriga ya golf ntwaro chaba subati bago cha sobwamo eriko genda kunyarka bago chingira litukeria soko gosoria yabo ya golf awe gase kimene kikya yene getikwa se enseme ye county ya Kisumu nigo musubati Magero anya tukabaga kokoria bya litukerio gosase gosoria anya tukabaga kwana kigwa ase enseme ye county yo nayo nabukanyora sinchiro bikano se APG 3 ase gazeti eyeiga ya The Standard abo kero togendete kuligereria agotugustuguska moto ase APG 29 nigo baligeting who will pack and leave at the end of the regional term of one games chikane chi regional chikosoro chi regional chigandeta se county area ya Mombasa ase national games chigandeta se county area ya Mombasa nabo igase wiki yiga ntukageretinga chi team chicha kurwa ase nsemo ya North Eastern chikonyarka bachiko gosoria nabo igobono bakubulia nga gwekera bono iga team kieli ne chia Nyanza ne chia North Eastern ne chire chiko chiko pack na gosoka kurwa se amamerania which means ulira nyariko baga chikwengerwa na nyariko baga kwenyora liba kalio gosoka kurwa se amamerania yo nande pack to live abo igo ase mina nebyo ko bantu genda tokuska mutuntu rochinga igase bichana nerenga nigo gotenga Nairobi School basketball team celebrate with their sub county title team ya Nairobi School nigo yebwereta se mameranio osikera bari kogosoria se mameranio basketball team ya Nairobi county nigo yanyoreto bobui no nyama igayo konyara ko ba konyara chi score chia 45 ase 44 yani yarenge narrowly yani baitete yani tu kidogo tu walipenya kidogo tu kalikulia score ya 45 and 44 na eyu yani otanga ni Mungu tu bakanyara ko ba kwenyora rubi nande bakanyara ko ba konyora reward yabo magayo kubwase gosorie yiga ya basketball nejo nabakwenyora se gazeti yiga ya The Standard Sports ase page 29 kigima senchira elia yo gwekirano tukutikana ne gazeti ya The Standard torigeria se gazeti ya Taifa Leo na kigima se Taifa Leo tokwira na maiga pia se page omori ase tobwate kerengekene ya Taifa Sport sabagota nga raga hawa Lioness wanakuja kichampioni anga za kimataifa. Timu ya taifa ya kinadada iliyozoa ubingwa wa mbele wa raga za Challenger Series aliali tukore Jumamosi kere timu hiyo ya Lioness yanya tukobe kogosoria Sense Media South Africa na gotegia kura CPG ya The Standard na hiyo naboko enyora CPG 15 na isato asenchirelio wikirano ase kosoria ya rugby ase timu ya Lioness Kenya Lioness banyoreto bubiyasa mameranalia 7 sagandrete ose yechi nation tiria chons pi isa naibere ime ya Africa chigandrete kokorekana Sense Media South Africa nabo igo ekirengeke na mgaigando chenga kusamalika manene nigali kiringa mechi 6-2 Liverpool itawazwe bingwa EPL kelso koligeria semena bibia EPL byanyati ko biko gusirika se ikende iga sentundeli 25 na gatatu igoro yechi ntunda 30 na isa na isato twanyati ko batokoligeria timu ya Liverpool yanyati ko biko gusoli nande kanyati ko biko nyorobo bui ego gwikera bono iga timu ya Liverpool nerera ita semesema merani ayo asibonde gabo bwati point 50 na ibere 70 points kulingana na wega buna batenga niko batika chikosoli isane mochuka bako wa chikosoli isane mochuka niko bakonyara ko bakoraligwa koba abanyangongo wechinko yo gose league ya English Premier League yo mwaka gose season yo mwaka wechibere 20 na wiko mwaka wechibere 2025 na nyama ye timu yo ya Liverpool wachagete ekemena nekyo wale libagali ya gatatu wakanyara kwa bagusuka ngora gutira wakanyara libagali ya litangani na nyama yo kunyara kwa bakwenekia ko yengere timu ya Southampton ase ikende iga asiba yengeti goli sata seyemo litukore Jumamosi nigete moiga ya Liverpool egende to kole byase amamerani ayo ase chigosori chindi cheje teko bachikwana kigwase litukere Jumamosi nigo timu ya Nottingham Forest yako satine timu ya Manchester City ikanyara kwa bake ko engera timu ya Manchester City ko le masirigene risagero timu ya Crystal Palace ikagosoria timu ya Ipswich Town timu ya Crystal Palace ikaingere timu ya Ipswich Town timu ya Brighton ikaingere timu ya Fulham chiko Rivera Seyemo timu ya Brentford ikanyaka beko ingere timu ya Aston Villa gore masirigana resagero timu ya Wolves ikakore gosoria imakalia ya Maseyemo ase emenebia na getuliti kolitiria Jumamosi
ase chinko ye chio chia EPL gose English Premier League abo gawatenga bala Bundesliga Bayern Leverkusen wakisuguliwa ngoto ebune abnobebya nikachukua ase amamerani ya Bundesliga awatenga bala Bundesliga kama yabo nyangonga abo banyateka bakwengero awatenga wakisuguliwa ngoto Bayern Munich na nambari 2 Leverkusen Bayern Munich nere libagali tangani Leverkusen nekaira libagali kabiri ase Madrid bali libagali gatatu lakini nonyama yo kuira libagelio nigo kyatogoriye ase weekend yiga aba murago saba saya bae bochuma monere Werder Bremen banyateka babako akokolia buyase minane bya byanyateka bikwera ko bakero tukuriye baya nigo banyateka babako kore gosoli yabo chigoli berasirike na liesegero no nyamaga yo mogosera Rafael Guerrero konyara ko baga ko beka chigoli goseka konyara ko bako beke goli daika ya 30 iri abentangani aseke maseke tikeria kia Alianza Arena aseke mabanya tiko bako nyoro bikuru aseke tiekyo no nyamaga yo kuganda ko kolia bya aseli bagali ali tangani amuneli bagali ya kabere ase igo sama merane ya Bundesliga ganda tiko nyara ko baga kwana kigo mancho mo digereli na bago chiko nyora sentere yobo ikerano ase epegelia ya ikomi senterelia yobo ikerano abo yakato kuligelia tokosika moto ase epg ikomi na kianda ni watenga tuko ngangari ila kibarua kipo nyumbani kocha Cheche ino mkocha bwe timu ya Harambee Starlets yomanika timu na Mildred Cheche watenga tuko ngangari ila kibarua bado kipo nyumbani Nanyana bo etimu ya basubati ya Harambee Starlets nigo yanyote libagali yogo soa gose kuqualify se amamerani gose WAFCON AFCON eria basubati na reyo kwa WAFCON na reyo etimu yo ya Harambee Starlets yanyorete owi gose libagali yogo soa sorora sa amamerani ayo nonyama yo kunyara kwa bako yengere timu ya Tunisia chigoli ibere aselige na liesegero ase Jumamosi yanyara kwa bakegweta nabo igo ase gosoli yanyata kwa bako gosoli kwa senseme yo ya kampani nigo Mildred Cheche atenga nigo babwatega sienko no nyamega yo konyara libaga nigo bwante konyara kwa bako nyara chinga kichisaine yo konyara kwa bako kora ezo isaine ligo chikonyara kwa bako nyara libaga yo kwimukyo bunyango ngobu tukusika motoni babatenga Kaplong Boys wetetea taji la vikapu Bomet ekineke mina kirikia negatigwa ase county area Bomet ase maiga ye timu ya Kaplong Boys baga ntokolia byase gosoli ya vikapu ase ikebeni Kenya tiko bage kwana kigwa nigo banyatiko babako gosolia abuli tikoligaro kada bale ko gosolia ne team ya Tenwek High Kaplong Boys bale ko gosolia team ya Tenwek High bakanya ko bako nyachi score 56 ase chi score 37 iyanya tiko bage ko nyara ko ba ko kingamba legati ya bale nekiringa kiligo chikonyora etadi gosobo bui bwa mamerani ayo nasinchera ya bwango nigo ndochinga timu 5 zisizo shiriki KPL za fusu raundi 16 ya Mozart Bet Cup chitimu isano chanya tokoba chiko enyol ralibagali yoko ikase raundi ya 16 ya Mozart Bet Cup asa ikende ika raundi ya 32 yanya tokoba yako gosoli kwa ase Mozart Bet Cup tuachagete na round of 64 tuachire round of 32 ya gosoli tuwa toko chikogenda na naruche fixe ya nyale kwa soka toko chikogenda round of 16 ya gosoli kwa tuende round of 8 ya gosoli kwa tuende round of 4 ase round of 4 kwa gosoli kwa tumekotikana round of 2 ase chiribe tumekonya romo bwe kombe ya Mozart Bet Cup iyo mwaka wechiribere emerongebere nene weko mwaka wechiribere emerongebere ne 5 nagati timu chisano chianya tukaba chikonya liba ngati timu ya Gor Mahia timu ya Shabana FC timu ya Bidco timu ya Ulinzi Stars timu ya Mrangasil ama timu ya Kakamega Homeboys ase gati ye menabiri nya tukobi kwa nakiwa nyama ye timu ya KCB timu ya Bandari timu ya Kariobangi Sharks ama ne timu ya Tusker FC konyara kubachigwa kwa isiko ya mamerani ga se round yiga ya 32 bona mbali kuchikonyara libagali ko so ase round of 16 ya mamerani ayo nakigima gosika motu ase yuna kuchikonyara se nchele bikano se pejeri ko bena kianda abo igoto gosika motu ni gondo chinga Kenya Lioness wanakuja kishujaa anga za kimataifa inachika kwa tengana boko nyora 7 nchele bikano se pejeri 15 na 3 ase onyara ko bakora bune timu ya Kenya Lioness banyo tiko babako kolya bya sama merani aliagendeta 7s ase ensemelia ya South Africa michezo ya shule Aga Khan Mombasa ya kuamilia vikapu riadha zikinoga Kiambu
amaminyoko ni gagendete gukorekana ase county gosa nsemo ya Kiambu ase team ya Gakan nero kurwa nsemo ya Mombasa gendete kunyara kobe kunyara libagaliria go yoko babanyangongo ase ekigosoro kiri kya vikapu notumeita si inchira yobekera no mwanchwa moligereria chigosoro kya basketball chigosoro kya netball ase nsemo ye chi school chi secondary amona amaminyoko goseria dan chigendete ase inchira area yobwekerano ase nsemo ye chi school kiri kya secondary nabo go chinsemo chigendete kuonekia nga chigosoro chingwekerana kira se inchira yobwekerano yino nero ebimeno bigendete ase nsemo area ya Kiambu aseria da chigendete gukoreka noro nabo igo etime ya Gakan kura Mombasa egendete kunyara kobe kubwatira libakaliriye guchikonyora ububuya se chigosoro kiri kya basketball nabo igo tugusuka mutuni go Bandari Queens ya Sagasaga MTH Kivumbi ase league ya Women National Super League nekebera kirikenya tukobe kuona kiwase weekend iga no nyama iga yomo gusinse oboteneri bwaye mu kocho manene bwe team ya Bandari Queens so yo manyaka ntubena Janet Amunga kunyara kobaga koba akeranga mbiyemo naba gosoria bega be team ya Bandari Queens nayo yuko ingere team ya MTG chigoli isane mas chigoli bere kimena ni Kenya tukobe kuona kiwase weekend iga na kigima watatu ndani ya raundi bila jasho ndondi za dunia chini chigosoro chenya tukoba kuona kiwase draw yimena bibya ndondi ase ensemo ya basubati yakolekana tasiri tukore Jumamosi nabo igasomo subati Elizabeth Andiago anya tikobaga kurwase uyu kurwase ensemo ya Kenya anya tikobaga kokolia muya ase mamerane nanda kanya kobaga kwenyore medal ase emenebenya tikobikwa nikikwasiri tukore Jumamosi abo tena bakolanya ase ntiri bikano se gazeti ya Taifa Leo Sport ase pejiri ya 15 na 3 kigimo mwanchwa moligereria karabundo chinonko ya kolera aya magazeti nkomanya asenchira yo bwanga semina byanya tukobikwa nikiwaso weekend igasa machiba bwango abo igo nkomanye ko rwa sensemo yende ase emina no biri byanya tukobiko gosoligwa ase weekend iga na kibyanya tukobiko kolekana ko bantonya tukobato kurigeria edro elia ya amamerania yiga amozat bet cup round of around area ya 16 yanya tukoba kego chorwa nande buya ande chitim chikanyara ko chikwego chitim chiribara chikonyara ko bako gosoli na chiracho nanya nabokera tukurigeria semina nebira chikonyara ko biko nikigwa sentunde yende nigo team ya Shabana FC wanya tukoba bako kwali bagali go chikogosolia ne team area ya Kakamega Homeboys nanda serunde busan sentunde area ya round of 16 ase egetikeria kya Mayor's Complex asa bachikomera nande nanya magaye team eyo ya Shabana FC konyara ko bako gosolia sama merania KPL Liga ni mayense ya Kenya bakanyara ko bakuyingire team ya Kakamega Homeboys nando bakanyara ko bako break record ase weekend yeto bakanyara ko bakuyingire chigoli nya seyemo kigima ase mina ne byanya tukobikwa na kiwa asenchira area yobwekerano mwanchwa o moligereria mina ne bina ndi around of 16 igera chikonyara ko bage ko gosoligwa asentunda yende ase team area ya Bandari FC to team ya Gor Mahia team ya Ulinzi Stars kegwe team ya Bidco United team ya Compel FC era chikoso ne team ya Marashuga gose team ya FC Leopards tekniki mina kyali kwa kigoli tukoliye Jumamosi kati ya team ya Marashuga na FC Leopards kwa ndi Kenya tukobage ko kolekana team ya Denmark FC na usele team ya Kariobangi Sharks team ya Kakamega Homeboys ya arigania team ya Shabana FC team ya Kenya Police gose ne team ya Kapengure United FC team ya Nairobi United FC gose ne team ya KCB FC team ya Murang'a Seal FC gose ne team ya Kibera Soccer FC team ya Nairobi United FC tonyane ko batokora nero yanyore talibagaliri yali oguchiago kolia buya gose kunyara ko bage ko engera team elia ya Task FC yureta semesa ya mamerano ye chinko yechika chinene cha KPL nanya boni go banya tikoba kwenyora libagali ko proceed go chase round of 16 ya mamerano ya Mozart Bet Cup na kunyara ko ba kwenyora wiwetera sechi penalty asebanya tikoba okore gosoli yabo makalia ya mase ya mone timu yo ya Task FC bakanyara ko ba kubengera sechi penalty score 5-4 bakanyara ko ba go proceed nabo igase mina bijanya tukobikwa nikiwe weekend ya nkomanyo mwancho mategeria ya mwancho muligeria sobwango akobando chinsa chamnyo kirega team ya Masakwe niko ya gusatine team ya Kiamabundu team ya Masakwe kanyara ko beko yengera team ya Kiamabundu ase chinko chiria cha county league se county ya Kisii team ya Mwembe FC kanyara ko beko ukora egosolia makalia ya mase ya mone team ya KRK team ya Kabewe kanyara ko beko ukora egosolia ya liga na Lisagero makalia liga na Lisagero ne team ya Sameta team ya Super Wale kanyara ko beko yengera team ya Itiro egolia mase liga na Lisagero team ya Mugunga kanyara ko beko yengera team ya Ekionga chigolibera seyemo team ya Kabera nande kanyara ko bage kokosone team ya Central United kanyara ko beko yengere team ya Central United egoli
ayemo aseliga nilesegero mine bino bya negative aseli tukoria ya Jumamosi aseli geria ya county league ya county ya Kisii na kigima kero tukoria ya bino bibiri bitanya ariko biko ena kigwa sekende yanga tieke mena kirke kagere guchikona kigwa gati ya timu ya Shabana Youth asegetikia Gusii Stadium kulienda ko baye shughuli ya ngose ko igora kwe njezi yenyi asegetikia kia Gusii Stadium ekemena nikoni kitanya atiko bage kuena kigwa senchira area yobo ikerano ase ama gosese ama merania yale ko soli gwa se ikende yiga wana nigo gosoli yora chikonya kwa bage koroberi gwa senchira yende yobo ya mina nebinya ko babiko gosoli gwa ase enchira area yobo ikerano ebyanya tiko babigo sukigwa moto omonchwa omurigereria na kigima kurwa se ensemo yende ebina nobiri bya EPL byanya tiko babiko gosoli gwa senchira yo obo ikerano na kigima keto kurigereria ase mina byanya tiko babiko na kikonto rotinga team tenya tekoba chiko enyorera obubwine team ntenya tekoba chiko nyarukoba chiko engerwa toko chikwanira team chiri tenya tekoba chiko sori weekend ikakobona na chiko kotaikorwa buli tangani mana bibya kwa kanta seri tukori Jumamosi team cha kolte makali chine chikanyarukoba chiko engerwa asebo igo team tutakire mina bibya na tukori goro nigo team ya Tottenham Hotspur ya setine team ya Bournemouth osole kayara makali ya ibera saibera team ya Chelsea kanyakoba ko yengere team ya Leicester City gole masirika na risagero team ya Manchester United ikakora makali ya Marseille mone team ya Arsenal team ya Brentford kanyakoba ko yengere team ya Aston Villa team ya Everton ikakora makali ya Marseille mone team ya Everton team ya Brighton ikanyakoba ko yengere team ya Fulham chigoli bera sayemo Crystal Palace ikengere team ya Ipswich Town gole masirika na risagero Nottingham Forest ikengere team ya Manchester City gole masirika na risagero team ya Liverpool ikanyakoba ko yengere team ya Southampton chigoli isato aseyemo abo igo ibine bimena nobiri bya sentunde ya emerongo ebere na isa na isato ase ntunda gose chitegata chintunda ikomichuka amene nega binyara ko babiko ikomweli asora tebenga season yo mwaka wechi bemerongo ebere na wiko mwaka wechi bemerongo ebere ni 5 ira chikunyara ko bage goika gokolero mwancho omurigire tiyankubanye asobwango enchere mesa ya mambere yo etenete kwikira bona ika jedwali season yo mwaka wechi bemerongo ebere na wiko mwaka wechi bemerongo ebere ni 5 nige timu ya Liverpool era 8 point emerongo 5 ebere 70 points timu ya Liverpool ekora 8 point 70 timu ya Arsenal nige rete dibagalia kabere 8 point emerongo 5 na isano igo a difference yere gati 8 points gati timu ya Arsenal ya mane timu ya Liverpool nige 15 points timu ya Nottingham Forest nige rete dibagalia 3 8 point emerongo 5 na yemo timu ya Chelsea kairali bagalia kane timu ya Chelsea mbanya utari bagalia kutira mpaka top 4 no nyamaga timu ya Manchester City ko nyaraka bage kwingirwa se weekend yiga wakanyaraka bago tirali bagalia kane point emerongo 4 na kianda timu ya Manchester City irali bagalia 5 nechi point emerongo 4 isano ibere timu ya Brighton kairali bagalia 5 na limo nechi point emerongo 4 na 5 na limo timu ya Aston Villa iri bagalia 5 na kabine point 45 timu ya Bournemouth iri bagalia 5 na 3 point emerongo 4 timu ya Newcastle United iri bagalia kianda asebwate point emerongo 4 timu ya Fulham iri bagalia point emerongo 4 ibere Crystal Palace iri bagalia point emerongo 3 na kianda timu ya Brentford iri bagalia kabere asebwate point emerongo 3 na isano timu ya Tottenham Hotspur timu ya Manchester United iri bagalia 14 timu ya Tottenham iri bagalia 13 asebwate point emerongo 3 na 4 timu ya Everton nige ile bagalia 15 point emerongo 3 na 3 asiwalenga timu ya West Ham ile bagalia 15 na 5 point emerongo 3 na 3 timu ya Wolves nige ile bagalia 15 na 7 point emerongo 4 na 3 timu ya Ipswich Town ile bagalia 15 na 3 point 15 na 2 timu ya Leicester City ile bagalia 19 na point 15 na 2 asebo igo timu ya Southampton to secret nsalia seli bagalia ya emerongo 2 na point kianda chioka kigima omwancho murigire ko baye birondo chinga goikankore nega igasi omorobero yiga wetu anchigosoli yogo chasole o gatakati bomorobero wetu anya Getembe television nili bageri kanande omwanchwa omurigire ngwa kire byasoko nyara ko bawo wanja ko yobwati omorobero wetu anya Getembe ko bonya ndio tabwati omorobero wetu anya Getembe ko rumambia twali gochako nyara omorobero wetu anchigosoli okigima nande ngotige asama okae Matilda anyareko baga okuira bosio gose bosio somoroboliga bwetwania Getembe gukwaniryo bo ligererio buya nande kigima bunango chugotiga sama okaye Matilda obaigwa tubasa gusika kurwale ne television yao ganda go chengera na kwebwatie merobelio yonsi ya Getembe television ibone ko nyareko baga koletwa sinchiro bwikira Matilda obaigwa yes Maureen ngoko yone nando morobelio no yogorenge otarako Gusii Stadium bana lete uniform
abakingoyo obashabana akaba ye biron tuchite ko kwanira ke lakini because umurobere no yogo it means you kwangire permission yoko kwanira kandi echibichecho nabo ogwancha chigorero nchirararo erindo mwancho murigere nyare kumanya nakyo umurobere yo nyare tukogenda tigatumanya mwancho wa omurigereria kimene Kenya tukobage kwana kigwa asense media card no tunga kerete meye ya Shabana yari kosone team ya Plantec kanya kobe kuyengere team ya Plantec chigori sano asegore emo nakigema kero banyare ko bagukore kimene kyo bagacha segetikia Gusi Stadium asenge nchiyo kwa Novel New Jersey eyuere ye season yo mwaka bw'ekibere 2025 iko mwaka bw'ekibere 2025 mo asobote nelibwe shirikisho gose partner eyo korukunga sport pesa eyuera ile no mosiyo manyikati bana kalauri ni maite no maite nera no ikaranta segetikia Gusi Stadium abantu amba ikarante omo raibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga no arenga segetikia kya Gusi Stadium omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja no arenge omugavana bwe county ya Migori Ochilo Ayako no arenge bana netoba konyo gocia se team ya Shabana Raila narwete 1 million Johnson Sakaja karu 300,000 na boigo Ochilo Ayako karu 100,000 gocia se team ya Shabana. It's a good move bakonyo bana gocia se team ya Shabana and we are happy as Omogusi buna bagenda twakonye team yetu ya Shabana na kigima se sherehe yanya tukobe ko niki gwabuli tukoliko no twarotinga mbaye unveiled jersey ba unveiled jersey sato jersey ya red white and blue jersey ya red ere home kit chikosori chichonse chikosori kwa segetikia Gusi Stadium watakuwa na red jersey na boy gokera bala chikosori away matches niko bara beke jersey ya white alafu ya blue ni alternative jersey iko tigo mwanchwa omo ligerelia bekirwe chibicheche senchire bwekera no assembly nyare ko baga kweligelia ngakeshare yaringe ko bantu arochana nigo mo secretary general bwe timu ya Shabana nanya tiko baga gukwana na agakira abantu bonse pimbiamo na sukunya ko bawikirana ase omuyego yo siku ya leo ni siku ambayo tulikuwa tumetarajia na tumeongozea sherehe ya birige okorekana. I think mune team Shabana twabere tokoroki example kia koroki okuya litkoria lero ya bire rigia twachagete sherehe mpaka muna tukarigere tigo kuraiga anana mona sherehe ya lero yarenge twanbirie kiti ya geito kitu akorire somo rembe kia bire gwa process ya kwa successive twarorira abageni baikire gaiga so guchaka bakirorika toko launch kiti ekeiga iye kworoki na okay Shabana ni timu enene na ebintu biri yakorire maybe go connect ne community yabere gintu kia maana sana that is why rocha abantu baito bonse baikire segeti ekeiga baichoire twasherekeire twensi so bwamu ne kiti ekeiga kero kego chikoba gego tumeka togo Shabana kebege korea tamatoke barama igo usento kagirete konyora sponsor chinde chinyare gochamo tugusabona baraito tuzeke politics chitoka twarorire rero abantu bakuruisiko barabange sana abantu bamuntu barure chinsemo chiabo gero na toko ya gukura bachire gokonye timu ya Shabana okuburi kwa nego nara baraito ya ikinekene nainde wikatobikeri iburu egekora kero kurigiriri abaraire aro baikire abange abari kuchinsemo chitu cha Gusi nainde gokonya kwa bakurure maiso mara umweshimwe Raila Odinga urure milioni riri abaraire aro baikire abange abari kuchinsemo chitu cha Gusi nainde gokonya kwa bakurure maiso mara umweshimwe Raila Odinga urure milioni riri gavana chila yako urure chia 1100 mugavana kwa Nairobi ya kigima mwanchi murigeria eyinere yanya tukabage kwa niki wa segete kya Gusi Stadium Matilda
na jezi ibuna yabe unveiled. Make sure you have one for yourself. Either yabe third kit, yabe second kit, yabe first kit. Lakini Maureen njenita kete jezi. Actually next week on Monday togo so etwani chiko sorry. Nkagrit ninga nyore ya white na vera wende. White. Anyway, ona wa uchikunyore ya white nchenko ira first or ira second. And then omanchu murigere buna kwa igure buna Matilda atabirenga next Monday atakuwa in white jersey ya Shabana, which means Matilda gako in white nitakuwa in red. Hiyo ni hadi tumeweka on Monday next week. Unatoa evidence na Matilda tutakuwa hapa hivi asense mwiga bunango chikomwele liyo kwa iga atakuwa in that jersey. Ndo maana kama kawaida it's abnormal kwa Matilda kana mgeni na jersey, lakini that day ingo chikomo hand over ngo mwele liyo morobere wetu ani Getembe atakuwa in that white jersey. Yeah. Mbia mwana sana Maureen. Yes, Maureen siango ase etwani chiko sorry chinsa chiabono mambia korinde kero kende ngwapate enganayo mwario kikima gukorera tiganga kero mwancho morigeria Getembe television ngambia mono ase ogwanja koyobwatia emirubere yonse pia Getembe television asinchirerio bwekerano nande kikima ngoganirie oburigerio bya emirubere yonse ekobwatia ya Getembe television nantu chukumana ndichikoria Jumatatu nanda somorubere wetu anchiko sori bugatakatibu murubere ya etwani ya Getembe chini konkoro kwa Maureen Siango. Bye bye. Mbia mono sana uyo Maureen Siango asenseme yo ye chiko sorry osetwani chiko sorry niko bono twara kolire ega bonyo kupata kerengere kene na bukonyara usanga nente ochaiga ase studio bona bono omaturi Vincent agotabana following korwa Doha Qatar na abo honorable Julius Omosomba gota pamoja korwa Amakara Matutu Settlement Scheme Nyamira County, Alex Mauti kwa Marokisi County, Timothy Ngaira agoteba kutoka Mitume Kitale pamoja na Shingongo family nande nigagotanga Shingongo family wako mpangoni. Job Rinyabesa agotebanga kurwa Nyakumbati noare ime yomorobe Roda Ruth agotebanga Monday kurwa chinse mochiricha Jeda tunyaribari Masimba Bonyakoni Angasa. Good morning to you. Adrian's mom agotebanga nereke muntu kurwa oroboti nyatieko kwa kire buya sana impura netu tabwa sore naboko jara gosanga ekerengere kyao nabwo kiro ya aturi ninki origetie ko chigokora kuseni ngioganetie gokora miroberi kyo bwate hanene mono bari bagokora oboremi ose obonchoreria omusori bwege susako ta watching live Eric Osoro kurari taro keumbu wakire jeria kerubo kurwa ngumbu manama Bahrain Peter Omweno kurwa Nyabituno Massive Frederick agote korona Kuru City agote banga twara a peaceful day. Good morning Matilda. Good morning to you. Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands watching live. Job agote bi Frederick Ogembonga. Good morning sir. Biabono sana Rasugu Kale agote kutoka Sosera Kisi locked. Roda Ruth Duncan Umbane Onchiri agota kurutanchi Igoma Nyamache Mugacho Bobasi. Enjoying the program so much. Mbia mono sana Teresa Kemunto agotanga good morning kurwa Karatina omochukuro bweri biriari aba kurwa Abobembe indeme yesho 04 Obaga Awateba Joshua watching live from Nyaisa Manga Kitutu Masaba constituency pamoja na Lydia Nyaboke Musori Bwege Susu na Manase mwana Liverpool. Mbia mwana sana sebonsi bari bagende ko likari uko ko se ujumbe yabo gochaiga se studio igonga ekirembura ya chakire gotu aye ngai ya kubwatira ni chinsa chabono mambe nindo chinga nande mbara iga bagende ko tebanga nigo ebabwatete kigima kuna bono kurwa chinsemo nga Ruth Gesomba gotabanga kurwa Kiogoro Franklin Momanyi gotabanga o are chinsemo chiricha TRM Thika Road na Justin Ogemba gotabanga kurwa Timani Nerebon Face Kenya kurwa Timani na Damian Aleke Firstborn gotabanga kurwa Gekom Kisi Town ako live no are ime yesho mbia mona sana sebonsi bali bagende tukusanga na into ase anena mona si chinsemo chicha Facebook chiria cha YouTube ayori ko watch TV otariko kwana na inche inkokote vengambu ya mono sana ekiagira ni manyete nore omwegeno na indembia mono sana soko gendera konya kubwatia emirobere ya Getembe television ekiagira omo geni anyare goikaiga se studio nindo chinga baiga kurwa abakurukanga team Kerera alumni nigo bagote no bare ime yo morobere okegima kurende asingincho yebiro ndanyare kumwariganya omogeni iga se studio chitage kachinge sana chireposio edinde tunyare gusanga igoro yoborai Etwani ya bugire,
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Zikun Klinika ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakuringolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania omon marwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukulia Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boy go chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya American Sons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Christamarin Mission Hospital nigo ekukurariria a free medical camp ya gynecologist camp ase enyagitari yogotakira chitariki komigo ikitariki kominaisato chumutinywega ugatatobo chakera chinsa ibere chimambya kuika chinsa ikomi ichamagoroba bari babwate ovarian cyst uterine fibroid heavy menstrual bleeding genital warts arthritis cyst endometrial polyps na boigo infertility incho seri tukeriga egere unyare kurigirirwa ase a gynecologist campega ase chishiringi chimisano chuka na chi okwe register na chirocho bali mugwa chikadi cha sha boigo mwanchirigo cha ase tukeriga asamange totarere ase nyagitariga ose oakesi mesi number 0729835635. Christamarin Mission Hospital. We treat, God heals. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
ine nubwate emeyega gose nouganetie emeyega yawe ikerane boronge nutagete chiema chingia naende chinting'u chiokogora gose gokomboia tarera Buffer-Tents. Buffer-Tents iyo emanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoeneke buna emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboia naende nkokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya Television ekeunga kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hair dressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndeyonse era sorgongoroiga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotoa institution yegocha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi chobufundi nabo boliri moleta abana baito gochese skuru ye linde banyore system chobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emechie nechi company ao secretarial na plumbing katie chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaretiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.